Nyan zahe mat handea zahe famare aingu after anakane havi itaki rahane amare mahire You fais Doux motum zela mora amina kazy sakagna raiky maventy am tsy fampandrosoanatsika zegny sakagna raiky maventy ny fahitako azy le tsy fankatiavatsika na nino mandalo koa tsika malagasy mifankatia avoavahantsika aby olona jiaby satria asiavatsika fitiavana za zegny mivolagnety tsy mivolagna ke foko karaha zegny nagnano zegny azavoany anakafa tsy tiako mbola tsara tsika jiaby amitiako ndraiky amin'ny kabaro ty zegny izy koa mikabaro momba ny Ninie azoko tantaraigna eto ny raha nisy tamin'ny Ninie voalohany olo eto maro be andeha ty tsankana tamin'ny kabaro nandalo tamin'ny Ninie fa nefa kosa ny olo lasa matahotro tamin'ny raha nataonao tamin'ny 2013 igny hitatsika nosy be eto zegny tatsika mangataka am'dragnahary voty zay oro karaka amin'ny malagasy tsy voty zegny be dia be ny olo mavozo satria zandaro ambadiky ny raha ty zandaro zegny ambadiky ny raha tsy manjary jiaby izy koa zavatsika etanosy be nagnan'izay bombe lacrymogène razagnaneho zandaro zay namagna amin'ny raha jiaby eto nde olo amin'izay zay lasa mitan-kempitry ny pota afara voalohany zegny raha momba ny Ninie zegny ankapobeny ny fitiavany nosy be manontolo ny fiarovany mpanjaka zafiny fotsy panjakany teto panjakany teto fiarovany tany za tsy nagneky zany androagna sy ty na ny fagnahy masonakany botsitsiaka karakory hitakianao tany fanagnana zafiny fotsy anao sy be eto idivan'olo karaha reto zo ty reto fandravana tany ty baka izy ty baka tsy niany ty farango ela fa magnano zegny ro zay olo ambadiky fitondragna jiaby igny fa magnano zo fa zo rene ono tsara be karango nanomboka tamin'ny régional-piainana nitondra igny satria mbala ovirintsiny ndroa jiaby io antoko nindroa TGV impary mampary mbala ro fo zegny zo ambadiky nazy io zegny tamin'ny momany zegny fa ro fo moty vazaha miady liberté provisoire nangatanga tina mianga mafe tanindraza ngaluvana roing mama vektinya dangana tazuni fanindrikinjenga hanolo sangenda ny tany zegny io idikagna io raviravegna io alafy io roagna ovaoka jiaby amin'ny tanàna surtout zegny magnodidigny tafaseny tany igny alaitsika ono tsara be kandalo tafaseny igny daiky ny hoagna tanànan'olo marobe to ny roasy tany lovany zafiny fotsy tokony apody amindrô barary ndra karaha zegny se normal ko izy ko mivolagna amindra karaha zegny fa ny mampalahelo kosa zegny sasany io magnano mamako nefa kosa ny raha zegny tsy alaindro ogny zegny raha nandalo tamin'ny fotoagnany zegny batigny zahay tsy raha tsy volagniny mikasiky zahay mikasiky raha ataon'ny Ninie donc hoe mazava amitsika jiaby akay tsy nangatahako izy ty za tsy zagnarandraha hoe taranaka satria zegny leny soleraka jiaby niaraka tamin'ny antoko mpanotry jiaby zegny nivolagna hoe fa nagnano hoe ataondro adala izy ataondro nagnino izy ataondro hoe fa nitarima andeha ny Jolay zegny fikambanana Jolay zegny aminay ty tsisy kambanana Jolay zegny aminay ty tsisy aza robatigny za kofa tsy tianareo aza tsy avy nivolagna anareo tany efa namory olo zahay andeha mono izy amopoko izy ataovanareo zegny kofa zegny ny tianareo ataova anareo leva elingeligny amy resaka fandravindravagna tany aminaka mikoragna ary koa izy anareo mpanjaka ambarivato zahavanareo ato fa ny olo zegny nalahelo amy raha jiaby misy aragna mahita fa be dia be amin'olo zegny kofa nagnano hoe terme hoe vavako tsy vavanao zegny raha malaza eto vavako tsy vavanao zegny sambola raha mamelogno tegnanazy ya ne raha olo vo problème io amindray amy sarakadalegna ela kadalegna karaha zay le raha misy tegna azoko ambara zegny kabaro nandalo teto fitiavany nosy be nona voazany problème ary hita tsara fa nafaty izy igny tsy raha narariny fa izy igny aretigny natao boka tamin'ireo pénitentiaire atao presque kombakomba niaraka tamin'olo de kamonoana izy nahafaty izy kinay nivoniagna zegny izy tamizigny fa zay hita zegny zay maingily fa zay tsy misaky mivola fa zay izy olo nisy anarozy io ty zay masaky mivola amy tantara raha jiaby eto raha misy te
vonona ataondreo zay ny vonegna zay ny poisonendreo zegny izy nafaty zegny azo tsara presque-kombakombany any miaraka taminany atao zegny chef d'établissement ny Mosbe chef d'établissement pénitentiaire ny Mosbe nagnano affaire io moto magnasara dala io zegny izy arkanay raha jiaby fa zandaro miaro olo io olo fitondrana ro io zandaro miaro izy io tsara beky ny zandaro miaro izy io manjary tsy tafihetsika zay raha karaha zegny zegny azo kompara